Dek, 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 dek. Cik paja ko ah. Yo rancak bana. Di sana rancak ko dah. Mek ah. Dek. Ni mek dah. Dek. Wah, mak den nak temu ko mah. Ka mek mak den cang. Yang iko caliak di. Tu amak uda. Iko calon masa depan uda ko mah. Rancak bakaco dah, dah. Baa kok bakaco lo den nan suruah. Dah ambiak si kaco tu lo. Deh. Terus ko deh. Deh. Kaco pulang anu. Tuh. Kaco. Kini ko dah pe bakaco lah. Astagfirullah. Ya Allah, Tuhanku. Patang den paja ko putiah ko mah, kini baa kok model iko bantuak e ko, ya Allah. Astagfirullah, nak nio den caliak kaco e tu. Mangko e, ndak usah lai je den. Tenang uda se takajuik mancaliak. Apo lai paja mancaliak ko? Tolonglah uda, Di. Tolonglah uda. Dalam ati uda inyo surang, yo. Tolonglah uda, Di. Tolonglah uda, Di. Ah, amonlah uda. Sadar jo bantuak. Sadar kenyataan, kaliang buruk, kaliang buruk. Tolonglah uda, Di. Tenang dah, tenang. Tolonglah uda, Di. Tenang dah, tenang dah. Itu gini doh, pai dah jawab lah. Deh, kama tu? Sini ah. Deh. Sanak, kok nak topek patang, sanak? Tapi bilang mau ya, nak. Topek patang? Biasa, pitih, pitih. Oh, ndak bikin lamo ni, nak. Ais polen juang. Ah! Kalau keko kayo taruih yang sanak. Ndak dulu lah sanak. Dia pedih tau. Ani ya. Hoi, ada kayu urang. Ada kayu urang. Sanak, jan sampai Haji tahu nyo nak sanak ah. Beko kayo dino lai rela sanak. Jan sampai Haji tahu lai. Oke. Oke ya. Ah, apo lah, bodoh, akia majang, sakik tadi ni, mak. Dik, raso den mah. Ado nyo suruakan dari awak dapek jalu mah. Raso-raso dah, suruakan tu. Pi den tanyo kang, pi tu tanyo ka den. Samo bingung awak tah. Ado ndak lah urang. Ha, tu doh. Wak iriang ni lah. Dik, ben nyuruak dah. Sanak, ko pado tahu ni, ko sanak, cok kayak tu. Eh, ya. Mau baca tu, Dek? Weh, di mana lah? Balik lah, dah sana. Tu dengan surang. Balik dan bawa ilo dan dia ada ilo tu. Eh, ang, kang, kau aja. Ulah, ulah, ulah. Bah, akhir-akhir ini pitih masuak saya berkembang pesat, Bah. Siko paja tu, eh. Buek karajo ni lah. Pedih, pedih. Dan saya minta tambah lagi, Mbah. Ada dikabulkan permintaan saya, Mbah? Ah, lai, lai. Tingga se panja tu gak 20.000. Iko nan ado, Mbah. Aro, aro. Letak se pitih tu barado, ang tingga kue tu situ, paruik den lapa. Kalau begitu, kami permisi, Mbah. Pamit, Mbah. Dik, dik, dik. Tai, tai, pe, tu makan deh, mah. Mana? Itu 2.000 tingga nyo. Liai, liai. Kue lah. Kue tu. Kamarin caliak manusia-manusia udah aja baca tu. Talok deh. Agak batang aja sembah ya kan. Lu minta tu nak tu pada dia. Ha? Ndak ka batang, nak dong empat batang tu dah. Ang latan sajo tu, Lik. Tu punyo den. Iyo, iyo, Mbah. Iyo, Mbah, iyo, Mbah. Bakiro ang. Wih, ado makanan lo, paja ko. Wih, 2000. Wih, banyak den dapek. Pai den dulu. Oke, sanak sadonyo, tarimo kasih lah manonton episode kami yang kaduo-duo. Jadi, dari video tersebut, kita bisa mengambil hikmahnya. Jangan pernah percaya dengan hal yang berbau mistis. Oke, jangan lupa like, komen, dan share and subscribe. Kami dari Anak Bujang Manga, janganlah, Bos. Joget santuy. Lagi di Pariaman, oh. Mau dibawa.